Madam, misie, bonswar. Kontan retrouv ou pou Zournal Kreol. Nou koumans avek bann tit. Finn selebre nesans Profet Mohammad zordi dan Phoenix. Premie Minis Pravind Jugnauth ti prezan. Bann organizater finn remersie gouvernman pou permi rekonstriksion Alumia Centre. Pa finn anrezistre nouvo ka Covid pandan dernie 24 er. Ena 28 ka aktif dan Moris, parmi enn ki inkietan. L'OMS pe rekomann Moris mintenir karantenn a 14 zour. Ti ena konferans de pres National Communication Committee lor Covid zordi tanto. Biento enn lakor pou ki 1700 anplwaye Esquel Group gagn enn mwa lapey par lane servis kouma konpansasion. Ti ena enn reynion tripartit azordi. Deor, dan Nice, dan Lafrans, trwa dimoun finn mor apre ki zot finn gagn kout kouto kot bazilik Notre-Dame de l'Assomption. Mersi ou pe swiv nou zournal. Selebrasion nesans Profet Mohammad zordi gramatin dan kolez Alumia dan Phoenix, a lokazion Eid e Milad un Nabi, prezidan Halka-e Qadriya Ishaat-e-Islam finn tenir pou remersie gouvernman pou permi ki zot finn gagne pou rekonstrir Alumia Centre, kot pou ena enn moske ek enn madrasa. Parmi bann invite, Premie Minis Pravind Jugnauth ek Prezidan Larepiblik Prithviraj Roopun. Reportaz Kavin Tapesar. 1495 ans de cela, Profet Mohammad finn pran nesans a La Mecque dan Larabi Saoudit. Fet Eid e Milad un Nabi pe mark sa levennman la sak ane. Lor kanpis kolez Alumia, ti pe antonn an ker bann louanz anver Die Allah. Parmi bann invite, Prezidan de la Repiblik Pradeep Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, Vis Premie Minis Anwar Husnoo, bann manm lopozision ainsi ki bann manm kor diplomatik. Enn fet inportan dapre kalandriye islamik. La kominote islamik rezwenn a zot tou pou swet tou bann dimoun morisien Eid Milad un Nabi Mubarak, e nou swete ki li ed nou pou sa zour la, nou demann enn lapriyer spesial pou ki sa viris la pa res epargne e ki Moris sorti ladan gagnan. Le profet Mohammed, que la paix soit sur lui, finn vinn lor sa lemond la pou tir tou bann evils ki ena. Donk nou pe rann enn omaz a li azordi kan nou pe fer selebrasion du fet Yawmun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yawmun Nabi, c'est un grand jour aujourd'hui pour nous, ça, parce que le dernier prophète finn pran nesans aujourd'hui. Reprezantan so papa Youssouf Junnus, prezidan Halka Qadriya Ishaat-e-Islam, Shehzad Junnus finn tenir a remersie gouvernman pou alokasion enn permi pou rekonstriksion Alumia Centre. I would like to inform you a very happy news in that we have been granted. Mo anvi donn zot enn bon nouvel, gouvernman finn donn nou permi pou rekonstriksion Alumia Centre ki pou konpran, entre autres, enn moske e enn madrasa. Li finn osi lir mesaz Patron-in-Chief World Islamic Mission, Maulana Anas Siddiqui, ki pa finn resi fer le deplasman a Moris lakoz pandemi Covid-19. Bann zelev kolez Alumia finn resit bann verse di Koran. Egalman o program, enn resitasion Naat Sharif. Fas a lapres zordi apremidi dan Port-Louis, Dokter Zouberr Joomaye finn dir ki pa finn ena nouvo ka Covid-19 dan Moris sa dernie 24 er la. Nou pei kont aktielman 28 ka aktif, parmi enn pasian ki so leta inkietan, 1312 dimoun aktielman an karantenn. Portparol Komite Nasional Kominikasion lor Covid-19 dir ki 4700 dimoun finn rapatriye depi koumansman bann vol komersial e ki 57 poursan parmi zot se bann Morisien. Par ayer, MTPA finn negosie avek bann otelie, bann etablisman de zetwal pou biento osi disponib lor platform rezervasion. Nou ekout Dokter Joomaye. À Maurice, chez nous, donc, nombre de cas enregistrés aujourd'hui, zéro. Yer, nou ti ena de ka pozitif. Enn sort Dubaï, enn sort dan Lenn, 34 ans et 27 ans. Donc, ce qui fait que le nombre total de cas positifs à Maurice, c'est 441 cas depuis le début de l'épidémie. Et le nombre de cas actifs à ce jour est à 28, les 28 patients à l'hôpital ENT et 27 dedans se portent bien. Malerezman, ena enn ki so leta pe inkiet nou. An term de karantenn, nou ena a se zour 1312 personn ki dan bann lotel ki nou konsider kom bann karantenn. Nou ena 21 lotel e bann sant rekreatif ki pe oper kom bann karantenn. Nou ti provizionn anviron 5000 plas davion pou lemwa doktob e nou finn ranpli 4700 dedan. Dan sa 4700 personn ki finn rant Moris la, nou finn gagn 32 ka pozitif, seki fer ki nou ena mwin de 1 poursan de personn ki pe rant Moris ki kontamine. Pou nou, sa bann sif la, li tre, tre inportan. Sa permet nou determine par laswit ki stratezi nou pou etablir par rapor a nou akse aerien. An term de rezervasion, donk, dan sa 4700 personn ki finn rant Moris sa mwa la, nou ena 57 poursan de Morisien e 43 poursan detranze. L'OMS finn fer nou parvenir so rekomandasion konsernan lakarantenn. A se zour, l'OMS pe touzour rekomann ki lakarantenn swa minteni a 14 zour. Se mwayin ki pli sir ki ena pou protez enn kominote, enn pei. Donk, seki fer ki le gouvernman pou kontign aplik lakarantenn a 14 zour, kouma nou deza pe fer li. E pandan sa konferans de pres la, Dokter Catherine Gaud finn donn bann detay lor sa pasian ki so leta inkietan la. Se enn Morisien ki ena 40 an anviron. Li ti sorti Paris 10 zour de sela, li'nn admet lopital ENT. Li pe gagn tretman dapre bann dernie protokol etabli. Touzour an seki konsern COVID-19 dan lemond, Lenn finn atenn zordi labar 8 milion ka, alor ki Lafrans ek Lalmagn pe anons rekonfinnman e dan Finland, zot pe fer apel a bann toutou renifler pou detekte bann porter koronaviris. Zordi gramatin, dan Victoria House, dan Port-Louis, finn ena enn reynion tripartit an prezans Met Assad Peeroo, reprezantan bann travayer Esquel Group, ek minis Travay Soodesh Callichurn. Biento zot pou sign enn lakor pou ki 1700 anplwaye Esquel Group gagn enn mwa lapey par lane servis kouma konpansasion. Urvashi Bikaribanjan. Les 1700 anplwaye d'Esquel Group pou kapav benefisie enn mwa de saler par ane de servis kom konpansasion. Bann travayer zot satisfe de bann negosiasion anklanse ant zot om de lwa ek Minister Travay. Se enn plis pou noumem, parski le minis inn ed nou pou deplway bann anplwaye dan lot lizinn, pou kapav ed nou pou pey nou saler, nou konpansasion saler. Akoz sa, li pe fer sa. Nou dir le misie le minis mersi boukou pou gran efor ki li'nn fer pou nou. Mwa, mo ena boukou de metie, mo ena lakoutir, mo ena lakwizinn osi. Be, mo pou esey gete, sirtou o nivo kote lafami, zot boukou dan lakwizinn. Be, mo pou tous inpe partou, vwala. Le minis, ki finn efikas, depi mo'nn pran kontak avek li, toutswit li finn reazir, li finn apel enn rankont ant le de parti ki finn fasilit sa lagreement ki nou finn arive zordi la. Pou sa par, le minister di Travay pe dispans bann formasion afin ki sa bann anplwaye la kapav oriant zot ver enn lot metie. La, zordi, zot pe travay dan lindistri di textil, demin, zot kapav et forme pou travay dan lezot bann sekter ekonomik. E nou pou fer de sort osi a se ki zot rant dan le workfare program an atandan sa formasion la. Kanta bann travayer etranze de sa konpagni la, zot pou redeplwaye ver lezot antrepriz. MITD finn lans enn trantenn kour formasion sou NAP, National Apprenticeship Program. Se an kolaborasion avek HRDC, Business Mauritius ek enn trantenn konpagni ek institision piblik ek prive. Sa bann kour la se pou fasilit bann partisipan pou zot gagn enn travay. Usha Moussai. Sa inisiativ de MITD pou lans enn seri de formasion avek bann nouvote, li pe align avek mezir bidzeter anonse an zin. Se pou form bann zenn e mwin zenn a bann metie ki pou ogmant zot anplwayabilite lor marse. Je vais me lancer dans la culture de fleurs. Autrement dit, ça va me permettre de me mettre debout comme je suis sans emploi. Mo swiv enn kour an poultry operation, depi dan laferm ziska li vinn dan nou pla. Koumsi nou pou swiv kour lor tousala. Care for elderly and disabled. pou bann dimoun, sirtou bann ki ena problem mantal, fizik e tou, ki mo kapav siport zot. Vi ki ena boukou vie personn, zordi nou bizin okip zot, get zot. Ena enn seri de formasion ki disponib afin ki bann apranti kapav amelior zot aptitid. Au fait, avec le Covid-19, il y a eu pas mal de compagnies qui ont dû repenser à leur business. Et nous, au niveau du MITD, on est là en partenariat avec le gouvernement pour venir donner les différentes formations, le skill matching. Il faut pouvoir innover, changer et apporter ce soutien à l'économie. Lakolaborasion de partenaria prive, li pe vinn konplet lamiz an pratik de bann konpetans ki zot finn gagne. Ena de plis an plis lantrepriz ki pe le rant dan sa program la pou donn sa apprenticeship la, bann plasman a bann zelev ki le aprann. E lot kote, nou trouve ki MITD pe grandi le nonb de sekter ki pe rant ladan. MITD ki finn resevwar enn trantenn de bann nouvo kolaborater post-Covid, li pou vinn sou pe avek enn seri de nouvo formasion dan bann domenn de ti metie. Stasion resers Farey lor elvaz zanimo dan Curepipe pe fet so 100 an. Yer ek zordi, zot finn invit piblik pou vinn get zot travay e osi pou vilgariz bann plan soutien Minister Lagro-Indistri. Daivik Rajkumar. Dan Curepipe, sa stasion de resers la, fonde an 1920, dan enn siperfisi de 8 ektar, abrit diferan tip danimo delvaz. Sa bann zanimo la servi pou bann resers ki fer par Farey. Sa bann resers la ena pou bi a amelior lakalite ek dirabilite de laprodiksion danimo delvaz, entre autres. Au niveau de la recherche, lanfaz ki nou mete, nou, au niveau du Farey, se sirtou kote alimantasion. La resers ki nou fer sirtou, se lor bann plan, par exanp, bann arbis, bann gramine a haute valeur nutritive, ki nou kapav melanz li avek tre pe de konsantre, koumsa nou kapav bes nou kou de laliman. Li pli a la porte de nou bann elver. Enn lot realizasion de bann serser de sa stasion de resers la, enn lansman d'enn kaye de sarz, enn dokiman ki detay bann bonn pratik pou garantir enn meyer kalite de prodiksion porsinn. Priz an sarz de sa bann zanimo delvaz la, zot asire kotidiennman par enn lekip d'enn vintenn delver. Colma Dayanan fer parti de sa lekip la. Kan nou travay, kouma rantre, nou get zanimo, nou travay zanimo, nou bizin netway li, donn li so manze. Si enn zanimo seksion milking, nou bizin netway li bien avan nou tir dile. Pou selebrasion du centenaire de sa stasion de resers la, de zourne port ouvert finn organize. Lor de la seremoni du kou danvwa de sa evennman la, Minis Maneesh Gobin finn soulign linportans a transform bann prodwi loko an prodwi a valer azoute. Agro-processing, nou kapav fer li avek bann prodwi letie osi, kot nou kapav fer lavaler azoute. E kan ena valer azoute, ou gagn plis, pri ogmante, ou fer plis profi e ou biznes vinn profitab. Sa evennman la finn osi marke par linaugirasion d'enn nouvo laboratwar de resers pou bann analiz de bann fouraz, entre autres. Metro Express Limited, an kolaborasion avek lapolis, finn met an plas Light Rail Police, enn nouvo antite ki pou ena responsabilite pou fer respekte lalwa, protez bann bien Metro Express ek protez osi bann anplwaye ek piblik vwayazer an zeneral. Apre enn formasion 3 mwa avek Metro Express Limited, bann manm sa inite la pe prepar zot pou pran zot fonksion. Jenny Yalapa. Metro Express Limited, an kolaborasion avek lapolis, pe ofer enn formasion de 3 mwa a bann solda SMF afin ki zot pwis form parti dan lekip Light Rail Police. Se enn inite spesial ki finn met an plas pou asir sekirite bann operasion Metro Express dan depo Richelieu, lor bann stasion, dan sa bann pasaz a nivo la, bann interseksion, me osi egalman pou protez bann piblik vwayazer. Enn mwa de sela, nou koumans fer training. Vwala, azordi nou lor similater, nou aprann kondir, kouma metro la, nou pou manie li lor trak. Nou pe aprann enn nouvo kiksoz ki interesan. Vwala, ena tou sa laspe sekirite e tou ladan. E swit a sa, sa supervised field training, kot zot pou drive the train, pou aprann larout, setadir the track, e osi zot pou respekte tou bann protokol ki nou met an plas pou nou kapav roul nou trin safely. Sa linite la, li osi, ena kom responsabilite zestion bann sitiasion dirzans. Nou pe devlop seki nou apel enn light rail police a Maurice, avek la kolaborasion du commissaire de police. Nou ena bann SMF ki pe gagn training de train captain, setadir dan ka emergency, kot nou kapav bizin zot servis. Sa formasion la pou fini an novam e apartir de sela ki Light Rail Police pou rant an operasion. Enn komite teknik pe travay aktielman lor devlopman fintech dan Moris. Dapre minis servis finansie, sa komite la pou fer bann rekomandasion lor kad legal ki existe afin ki nou pei pozisionn li kouma enn sant teknolozi finansie dan larezion. Mahen Siratan ti pe intervenir pandan enn seans sansibilizasion organize par Financial Services Commission lor Security Token Offering. Migan Bonapanaiken. Security Token Offering, se enn prodwi finansie ki pe pran lanpler lor plan internasional. Li permet a bann konpagni lev bann fon atraver enn platform dizital ki bien reglemante. Pou kapav ofer sa servis la, bann operater bizin detenir enn permi ki delivre par Financial Services Commission. Bann regleman finn ainsi definir pou itilizasion sa teknolozi la ki viz a revolisionn lemond finans. USA, Angleter, Singapour, inn fini koumans rekoni kom bann hub kot pe raise kapital atraver STO. E nou, nou pe anvi donk pozisionn nou dan sa ligne de bann zirisdiksion ki pou kapav ofer sa servis la, se parski lemond mem pe bouz towards fintech. Dan Ebene zordi, bann profesionel sekter finansie finn partisip a enn seans travay akse lor kad ki rezir sa prodwi inovater la. Security Token Offering fer parti bann inisiativ ki pe pran pou devlop teknolozi finansier Moris, ki swet pozisionn li kouma enn fintech hub pou larezion. Plizier bann eleman ki nou dwa pran an kont pou kapav asire ki, d'une part, tou le sistem otour, hein, li fonksionn dan manier optimal, pou kapav fer li et tre atrayan, pou kapav asire ki tou sa bann diferan puzzle la li zwenn e fer seki li marse. Donk, se pou sa ena enn komite teknik pou vinn ek bann propozision. E apartir de la, biensir, nou bizin gete si ena bann amannman a porte a bann lwa egzistan ou bann nouvel lwa a propoze. Dan kad mizannev so roadmap, FSC pe travay osi lor bann regleman pou bann servis konsiltatif an robotik ou ankor lor crowdfunding. Klib bann santener dan Moris pe agrandi. Chan Fa Lung On Tsang finn fer so laniverser sa semenn la. Dan Moris, ena asterla 162 santener. Jenny Yalapa. Ne le 27 oktob 1920, Chan Fa Lung On Tsang finn soufle so 100 labouzi sa semenn la, antoure avek so lafami ek so bann pros. Mère de neuf enfants, grand-mère de 45 petits-enfants ek arrière-grand-mère de 33 arrière-petits-enfants et deux arrière-arrière-petits-enfants, sa santener la, li koz zis sinwa. So bann zanfan bien fier de zot mama. Gramatin, kouma mo leve, mo okip li, bien kontan, marmit, mo chop choy, tarmay, boulet. Mo ti tipti, mo granmer ti bien get mwa. Li ed mwa boukou. Li abitie vini avek apaw, li abitie koz an so langaz. E apre, li abitie amenn mwa dan tanp pou priye. Moris kont aprezan 162 santener ek Chan Fa Lung On Tsang, li kont kouma 138em fam santener dan Moris. Deor dan Lafrans, 4 an apre latak ki enn kamion ti fer lor Promenade des Anglais, Nice ankor enn fwa andeye par enn latanta ki'nn fer trwa mor, de madam ek enn misie. Zot finn gagn kout kouto zordi gramatin kot Bazilik Notre-Dame de l'Assomption. Dimoun ki'nn fer sa krim la finn kriye Allah Akbar pre kot legliz. Li ena anviron 20 an, lapolis finn tir lor li. Li finn grievman blese. Prezidan Emmanuel Macron finn al sir plas deswit. Avan nou termine, nouvel letan pou Moris, sitiasion zeneral, bann niaz asosie avek fron frwa pe inflians touzour letan lokal. Apre pasaz sa fron frwa la, enn for antisiklonn dan sid Maskaregn pou okazionn bann divan modere a rapid lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz aswar avek lapli pasaze, prinsipalman dan les, lesid ek lor terin eleve. Tanperatir minimal pou lezerman inferyer a lamwayenn ek pou varye ant 14 ek 16 degre lor oter ek ant 18 ek 21 degre lor lakot. Mi kouver an zeneral boner demin gramatin avek bann ti lapli lor bann terin eleve. Lesiel pou vinn parfwa niaze pandan lazourne, prinsipalman lor plato santral ek bann versan es ek sid avek lapli pasaze. Lamer pou azite andeor resif ek pou vinn gradielman for avek bann laoul sekter sid de 2 met 50 a 3 met sorti dan ot mer dekonseye apartir zordi tanto. Soley pou leve demin dan Moris 5 er 28. Nou zournal fini isi, mersi e bonn sware.